Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, Lyfís. Þetta er tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lýsi. Já, komið heil og sæl og verið hjartalega velkomin í heilsu þáttinn til mín hérna á INN. Þessi tími ársins, þetta er svona tími sem að við svona, eða margi hverjir fara að finna fyrir kannski eymslum í hálsi og stífluðu nefi og fara að kvefast og svo er það náttúrulega þessi flensutími þar sem að flensan hellist við marga. Og það bara er vitað að, og bara rannsóknir hafa sýnt fram að það er að heill hellingur sem við getum gert til að styrkja ónæmiskerfið okkar og til að draga úr líkunum á því að við verðum veik. Og ég fengi þetta til mér hana Önnu Rósu Róbertsdóttur grasalækni. Hún gaf út þessa bók hérna fyrir íslenska lækningvjörtir og er að gefa út bók þessa dagana sem að ég því miður ekki með hérna. Það sem, hvernig, sko, það er svona uppskriftir með íslenskum lækningvjörtum í. En við ætlum að koma að spytra nú þetta á eftir en Anna Rósa, verður hjartalega velkomin. Takk fyrir. Og við ætlum aðeins að kannski að fara bara yfir það núna hvernig við getum nýtt okkur bara þessar jurtir, bæði þessar íslensku jurtir sem vaxa bara hérna í garðinum hjá okkur, eða svona í næri umhverfinu, og erlendar til þess að styrkja ónæmiskerfið. Bæði til að koma í veg fyrir, þú veist, eða að draga líkurum að við verðum veik. En líka að hérna ef að við erum orðin það og hvernig við getum tekist á við það og þetta er, eins og vorum að tala um þetta, þetta eru jurtir sem að þó við getum ekki tínta núna, við getum farið út í búð og keypt okkur þessar jurtir. Jú, já. Ég einmitt var að hugsa það þegar þú baðst mig að koma, það er það að vera eitthvað sem fólk gæti nálgast. Já. Og hvönnin til dæmis, æti hvönnin, hvanna fræ, það er hægt að nálgast þau út í búð, það er hægt að kaupa þau mulin til dæmis. Já. Vallumall fæst út í búð, blóðberg og garðablóðberg, íslenska blóðbergi, það fæst í teformi. Já. Þannig að þessar þrjár eru svona af þessum íslensku mínar uppáhaldsjurtir. Já, hvönn og vallumall og garðablóðberg. Já, og fjallagrös, við höfum ekki gleyma það. Ekki gleyma fjalla, nei. Já, nei, algjörlega. Þau eru svakalega góð líka. En ef við förum bara aðeins í það áður en að við höldum áfram, sko, hvaða eiginleika þessar jurtir hafa? Sko, þær eru allar þessar sem ég taldi upp, allar þessar fjórar eru til dæmis bakteríu og vírusdrepandi og ég held ég færi rétt maður hafa allar verið rannsakað fyrir það líka. Já. Þær eru reyndar allar bólgueyðandi líka. Það er þekkt til dæmis með vallumal að hann er hitastillandi. Þetta eru allt mjög fjölhæfa lækningajurtir. Það er vinna á mjög mörgu öðru heldur en bara kvef og flensum. Já, en það sem ég veist einmitt magna við þessar jurtir, þetta er einmitt, þú veist, að því við margir hverjir, þetta fara út í það að taka einn sýkladrepandi lyf, penslín og annað, og hérna, en þessar jurtir sko hafa fram yfir sýklalyfin, að þær vinna ekki bara bakteríum, þær vinna á vírusunum. Já, það geta gert það, já, það fer eftir hvað jurt það er. Já. En ég fæst náttúrulega við í ráðgjöfunni hjá með fólk sko bæði þegar að búir að reyna sýklalyfin og svo áður. Þannig ég vil meina að þú geti gert ansi mikið, ég sé það margoft. Já. Þú átt ekki að þurfa að fara á penslins í svona, þú átt að geta fengist við það með jurtum, þú átt að geta fengist við það með góðri forvörð líka. Já. Hafa til dæmis mikið að kryddjurtum í mat, það hefur áhrif. Nota fjallagrösin í mat. Ég er svona, enda er ég fara að gefa út matrislu bók. Já, ég náttúrulega. Það er hluti af því, sko. Það skiptir mjög miklu máli að þú hugsar þetta sem forvörð líka. Það sé ekki alltaf bara vera að redda því þegar að fólk veikist, sko. Þú sért búin að búa því hægin í rauninu með það. Já, og þú vilt meina það raunverulega ef að við notuðum þessa jurtir svona dagstaglega, kannski ekki alveg dagstaglega, svona með reglubundum hætti og involvurum þær inn í mataræðið okkar. Já. Að það væri við svona bara nokkuð góðu eitthvað. Já, sko, miklu minni líkur á því sérst stöðut að veikjast. Já. Þetta er bara alveg eins og almenn skinn sem að borða hollan og góðan mat. Þetta er sami hlutur og lækningajurtunar eru hlutað í. Öll kryddin eru lækningajurtu til dæmis. Ég hugsa bara um það, ég hugsa ekki um það sem kryddjurtir eru, heldur bara sem lækningajurti, því þau eru öll lækningajurt og mikið notu til lækninga. Já, en þá skiptir máli þegar ekki að við séum að nota
sko góð og fersk krydd en ekki einhver svona mikið unnin og þar sem að kannski öll efnin eru krydd er ekki að sama og krydd. Nei. Ég reyndar að kaupi til dæmis eingöngu lífræn krydd af því það einfaldlega meiri gæðastimpill yfirleitt og svo líka kaupaðu heil og mala sjálfur. Það skiptir máli og þar að fá svona bestu gæðin og náttúrulega bitu hvað eruð þið búin að standa lengi í búðinni. Skilurðu hvað er langur líftími á þeim og svo frammeis þannig að og það alveg óbóðslegu bragðmunur. Ég hef bara ég hef keypt svona venjulegt krydd í mann var kardamómduft og keypti einu snút í búð og ég henti því hreinlega því það var sko þá hafði ég verið búin að kaupa erlendis frá lífrænt og hafði gleymt því að ég átti það til og bragðmunurinn var svo svakalegur ég henti þessu sem ég hafði keypt út í búð það var bara ekki hægt að nota það. En þegar við einmitt að tala þessi krydd og þetta eru raunverulega grunnur lækningajurtir. Þú ert að tala öll bara ef þú telur það upp. Við bara tölum krydd eins og kardamómur, negull, engifer, chili, pipar, salvia, oregano, basil, bara kryddhyllan hjá þér eins og hún leggur sig. Það allt lækningajurtir, hver ein og einasta. Ég held ég get alveg fullyrt það. Þannig með því að vanda okkur að velja fín og flott krydd eða semst fersk og helst lífræn ef hægt að þá erum við að raunverulega að setja inn í mataræð okkar hvernig einasta dag bara lækningajurtir. Já, já, algjörlega og bara nota svolítið ótæpilega af þeim líka. Já, það getur verið að spara neitt. Já, hrúa svolítið að basil og oregano út í kjötsósunum sem ætlar að gera fyrir spagetti, sko, ekkit verið eitthvað hálfa teske, ég set alveg matskeið tvær þess vegna, sko, þannig að það vel hægt að nota dálítið magnaðum stundum líka. Já, en svo varst einmitt að tala þú veist, að við erum með fjallagrusin hérna, það var nú lengi ekki kannski mikið í tísku að nota þau. Nei, nei, en hérna áður fyrir heldur þau nú bara lífi í þjóðinni hreinlega. Já. Og þau eru nú bara ágætlega rannsóku hérna á Íslandi upp í háskóla í sambandi við sinstanna virkni og þau eru alveg svakalega góð fyrir kveoflensu. Asma einkenni, lungnabólgu og svo framvegis. Og hvernig til dæmis myndum að hvernig sniðast að nota fjallagrus? Sko hefðbundnast að búa til fjallagrusamjólk og ég mæli með því. Ég mæli ekki endilega með því að nota sko nýmjólk eða kúamjólk vegna þess að það eru margir með óþol fyrir því ég nota til dæmis hrísmjólk sjálf, mér finnst það einfaldlega betra. Já. En fyrir þá sem þola mjólk ekkert að því að nota hana þá. Og búa til hefðbundna fjallagrusamjólk. Ég til dæmis með í nýju bókinni hérna ljúfmetu lækningajurtum þá set ég út í svartan pipar og kanil. Og það gefur alveg nýtt bragð í fjallagrusum. Ég hef nú alltaf þótt fjallagrusamjólk mjög góð þessi hefðbundna en mér finnst hún ennþá betri þegar maður búin að bæta út í hana svörtum pipar og kanil. Já, þá er þetta alltaf bara svona líkt hérna einhverju svona indvesku krytti. Já, samt ekki. Það er svo afgerandi bragð af fjallagrusum sem mér finnst gott. Já, og þú borðar fjallagrusum, þú drekkur ekki bara mjólkina. Nei, nei, þegar þú ert að borða þau í þessu sko. Já. Þannig að ég geri svona indvesk te líka. Það líka í bókinni til dæmis svona krytti, svona chai te. Chai te, já. En skiptir máli þegar maður að gera fjallagrusamjólkina? Sko af því að það skiptir máli að maður sjóði þetta ekki of lengi eða hvernig meðhöndlaru þú veist Já það til margar aðferðir við og margar gamlar uppskriftir líka með sjóði í graut í klukkutíma og svo framvegis en ég nota alltaf þá aðferð að ég bara sé þetta í nokkra mínútur. Já og setur þetta bara beint ofan í mjólkina? Já ég stundum legg ég aðeins í bleiti líka en nei ég seti þetta ofan í mjólkina eða hrísmjólkin sem ég nota og svo bara sé þetta í nokkra mínútur. Að bara á svona venjulegum lágum hita. Já. Þetta enga stund, þetta tekur nokkra mínútur, svo skellir maður, ég sæti þetta aðeins með hunangi. Já, ég ætlum að spyrja því. Það er hefðbund að nota púðisykur eða sykur, en ég nota hunanga því mista betra. Já. Og svo skellir ég smá krydd út í líka. Þetta svo einfalt fínt, svona hádegismatur með öðru eða morgunmatur, eftirmatur á kvöldin, alveg tilvalið. Svo náttúrulega hægt að nota fjallagrusin líka bara út í te. Það þetta blanda þeim sama við vallumalinn og kvennina sem ég var að tala með áðan til dæmis. Já, þannig að þetta alltaf spurning kannski fólk að flækja það fyrir sér þegar það fer út í búð og kaupur þetta. Já. En nú auðvelt að kaupa fjallagrus á mjög mörgum stöðum. Já, fjallagrus fyrst að fylta stöðum, en hvannarfræin og svo blóðbergið, ég meina við getum fengið það bara í heilsubúðunum. Í heilsubúðunum, já, og sumum stórmörkuðum. Já, en þá er þetta alltaf spurning um, sko, þá er þetta spurning um, sko, skammtastærðirnar, ef voru þetta búið til dæmis úr þessu. Já, já. Þannig að ég miða svolítið ef að fólk er engang að nota te en ekki tengtur er eitthvað annað til lækninga, þá miða ég oft við svona, ég miða við svona fjóra matskeiðar á dag. Þetta er svolítið háar skammtastærðir og ég læt fólk sita út í hitabrúsa og drekka hitabrúsan yfir daginn.
Já, fjóra matskæra eitthvað sem jurtum, það blandar svo saman. Já, þannig að þú væri til dæmis með þessar fjórar, fjallagrös, vallumal, blóðberg og hvönn, þá getur bara sett eina matskæra hvorri, skellt út í hitabrúsa, sett sjóðandi vatn á og lokað. Og svo hef ég líka þá regla þegar fólk að drekka teð, að þá sér það frá í sigti og setja jurtinir ofan í aftur. Láta þær vera ofan í allan daginn, nota sigti til að sía frá þegar þú færðir í bolla, skella svo jurtunum alltaf ofan í aftur. Þetta er haxina húsmóðurinn. Já, já, en mælir bara með þessu hverjum degi yfir vetratíman eða bara er þetta kannski svona... Nei, þetta er meira að þú ert að veikjast. Já, sko, þetta er meira að þú ert að veikjast. Já, í þessum skamtastærðum, en hins vegar myndi ég alveg mæla með sko bolla eða tveimur á dag, bara sem forvörn, ekki spurning. Já. En ef þú býr til svona blöndu, segjum við svona stóran brúsa, getur þú þá áttana í einhverja daga? Þú veist, mælir þú með því? Nei, ég mæli með því að fólk gerir þetta hverjum degi. Það á frekar við seiði og það þegar þú ert að sjóða rætur og það tölvert sterkar og það hægt að geyma það inn í ískáp kannski 3-4 daga. En með te maður yfirleitt að gera nýlega te á hverjum degi. Já, þannig að ef þú ert bara búið þér til einn bolla nægir einn teskeið af ykkur eða hvað? Já, ég myndi sitta alveg matskeið bollan þess vegna, sko. Já, þess vegna, já, þú vilt hafa þetta stert. Ég er í stórum skamtastærðum. Já, nákvæmlega, já. Skamtastærðum. Já, það þýðir bara engin vettlingatök. Ef að fólk er að veikjast og það ætla sér að koma í veg fyrir að verða verri, þá þarf að nota skamtastærð. Það þýðir ekkit einhverja nokkra dropa, sko, ekki að mínu viti. Nei. Herðu, við ætlum að taka pínupásu Já. Og hérna, ætlum að líka að fara við það bara hvað fólk getur gert og aftur og kíkja þess á það hvað, hérna, hvað við getum gert ef viljum ekki fara á sýklalifin og hvernig við getum, og þegar við erum orðin veik, hvernig við getum rifið úr okkur og allavega eitthvað svona blöndur til að prófa áður en að svona, sko í flestin tilvikum ættu ekki að þurfa að fara á sýklalif. Í flestum tilvikum, en það er náttúrulega ekki algilt. Ykkur, nei, það er ekki algilt, nei. Mjög alvarlegi sjúkdóma það sem þú þarft þess og svo frammeins. Já, en við erum að ofnota þau. Já, alveg klárlega. Alveg klárlega. Já, og hérna, og þetta hefur þetta áhrif á flórun okkar og ónæmiskerfið. Veikir það, lokum ekki satt. Já, mér finnst það allavega annars. Já, það er svona þín... Já, en ég meina þó þú þurfur að fara á sýklalif á 20 ára fresti, allt í góðu sko, en þetta er hins vegar ofnota, fólk að fara á þetta hverju ári og aftur og aftur að fá króniska sýkingur og þá er eitthvað að, þá þarf maður að skoða. Þá þarf maður að skoða. Já. Kom aftur eftir augnablik. Gæða ungnautakjöt, steikur, hakk og gúlas 800 krónum kílóið. Mýranaut.is Sími 868-7204 Láttu fagmenn skoða bílinn þinn. Við tökum vel á móti þér á yfir 30 stöðum á landinu. Findu staðsetningu sem henta þér á frumherji.is. Frumherji, örugg bifreiðaskoðun. Lúpínuseyðið að hætti Ævars. Fæst í heilsuhúsinu, Yggdrasil, lifandi markaði, blómavali, fjarðakaupum og hagkaup í kringlunni. Lúpinuseyði.is Nýr Kia Ceed með 7 ára ábyrgð. Komdu að reynsluaktu, bílaumbúið Askja, Krókhálsi. Úrel gegn þvagfæra sýkingu aðeins eitt hylki á dag, 1990 krónu pakkin, engin sendingakostnaður, kemst inn bréfalúgu, fæst aðeins í vefverslum Saga Medica á sagamedica.is Er Skipholts apotek ódýrasta apotekið? Þú greiðir að hámarki heilsöluverð fyrir lyf ef þú leysir út fjögur eða fleiri lyfseðilsskyld lyf. Lyfseðla hjóna telja saman. Skipholtsapotek, ódýr lyf. Hjá aðalskoðun taka þölreindir og þjónustulyfrir fagmenna mótið þér. Fjórar skoðunarstöðvar á höfuborgarsvæðinu og líka í Reykjanesbæ. Hlökkum til að sjá þig. GLS leiðtogar ástefna 2012, annan til 3. nóvember í Neskirkju. Sjáðu á breiðtjaldið þekkta einstaklinga lýsa leiðsynni til árangurs. Skráning og nánar upplýsingar á gls.is. Hert gler í stigahandrið, milliveggi, rennuhurðir, skjólveggi og borplötur. Verið velkomin. Okkur er nánast ekkert ómögulegt. Íspann Kópavogi, íspann.is. Villibráðar hlaðbor perlunar byrjar þann 25. oktober og verði frá 7.990 krónum. Jólahlaðbóðperluna byrjar 15. nóvember, þá er verðið 7.790 krónur. Frábæri tónlistamenn, perla. Blekhylki.is Seljum ódýra tónera og blekhylki í flestargerði prentara. Blekhylki.is Fjarðargötu 11 Hafnarfirði. Blóðrásar örvun fyrir fætur. Aukið blóðflæði, minni bólga og bjúgur, minni verkir.
eirberg.is, stórhöfða 25. Glæsilegt jólahlaðborð með dönsku ívafi, tilvali fyrir hópa og einstaklinga í fallegu umhverfi. Hótel Stykkishólmur. Ég elska Pop-Itas Zero. Engin fita, sama góða bragðið, 100% maís. Hægri grænir ætla að draga aðildarumsókn að Evrópusambandinu til baka. Við viljum ráða okkur sjálf. Hægri grænir, flokkur beins lýðræðis, xg.is. Potturinn stefnir í 2,5 milljarða og fyrsti vinningur er tvöfaldur. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Antíksalan, úrvals antíkhúsgögn, postulíns matar og kaffistæl, silfurmunir, dúkar og gjafavörur í úrvali. Antík fyrir vandláta. Antíksalan, Skúlatúni 6. Núna það paprika í öllum regnbóans litum. Paprikur með rósmærin og hunangi skellir þeim á rétt ára hann að kjötið tilbúið, algjört salgjæti. Okkar tekjuvernd reiknar fjárhagslega stöðu okkar á augabragði, bætir markmiðum okkar afkomu og eftirlaun inn í dæmið og sérsnýður allar persónutryggingar að þörfum hvers og eins. Reiknum saman. Okkar tekjuvernd. Ævina á enda. Hafðu samband og við stillum upp framtíðinu með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians, tryggir þína framtíð. Holta gæðaframleiðsla myndar grunnað ótrúlega fjölbreyttum sælgerðaréttum sem kýtla bragðlauka forhertustu matvendunga. Hefurðu prufað kjúklingaborgara, barbekjúkjúkling, karrikjúkling, hvað með appelsinugljáðan hátíðarkjúkling, kjúklingaskinku, brattvúst kjúklingapilsur með fransku sinnebi og tyttubeyrasultu. Holta er ekki bara holt og fest, heldur gómsætt og freistandi. Holta.is. Notaðu heimsendu 3000 króna ávísununa til að gera allt fínt fyrir jólin með húsasmiðinu og Blómavalli. Hæti, úra og skartgripaverslun, Glæsibæ. Heimilið mitt, þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax, alliðar hreingerningalögur, sýnir bjartari liðar lífsins. Málið er einfalt. Ef þú vilt ódýrari lyf, þá kemurðu til okkar. Við erum á 5 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og á Akureyri og við tökum vel á móti þér. Apótekið, einfalt og ódýrt. Himneskt. Láttu hjarta ráða. Potturinn stefnir í 2,5 milljarða og fyrsti vinningur er tvöfaldur. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Hafðu samband og við stillum upp framtíðinu með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians, tryggir þína framtíð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, Lyfís. Taktu tvennu daglega, heilsu tvenna frá Lísi.
Félagsala aftur, hún er hjá mér einna, hún Anna Rósa Róbertsdóttir, grasalæknir. Og við erum að fara í gegnum það svona hvernig við getum styrkt ónæmiskerfið fyrir veturinn gegn flensum og kvefpestum og öðru með bæði íslenskum jurtum og erlendum og við erum verið aðlega að tala íslensku jurtirnar, hvönn, vallumall og garðablóðberg. Þetta eru allt jurtir sem við getum bara keypt okkur út í búð og það alveg í heilsubúðunum. Og búa okkur til dæmis til svona flottar blöndur, fjallagrösun er eitthvað sem við getum nýtt okkur okkur með einasta degi búið til fjallagrösa mjólk. Og en svo bara ef við tökum svona líka bara aðan stóru myndina, förum við aðeins út fyrir þetta, því ætlum við aðeins að fara að tala líka um hvernig við setjum inn þessar erlendu jurtir sem við erum nú að nota mikið hér á landi, hvítlaukur, við erum að nota algjörlega, sko, chili. Já, ég nota það mikið líka, ég blanda það saman við þessar íslensku. Ég nota mikið í svona blöndur, þá nota ég, svona kvefblöndur, þá nota ég mikið engifer og chili líka. Já, en ég ætla einmitt, sko, hvaða blanda verið góð ef við verum komið með svona sýkingu kynhólur og við vildum nú reyna að gera allt sem við gætum til að fara ekki á. Já, þú gæti til dæmis tekið blönduna sem ég gerði áðan og bara bætt út í hana, dáldi rækilega af engifer. Ég myndi gera það, ég myndi skera út í brúsan kannski svona fimm góðar feitar sneiðar af feskum engifer. Já. Og setja kannski svona einn fjórða af kajanipipar út í líka, þá ertu komið með alveg rótstert te. Já, fimm sneiðar af engifer. Já, skella því bara út í hitabrúsin í byrjun og láta liggja allan tíman. Já, seturðu bara skerðu þetta smátt eða bara... Nei, bara saxa þetta eins og gulrót, sko. Já, þú gerir það bara, já. Og bara svona svolítið feitar sneiðar. Já, og seturðu þetta bara svona beint þenni úti. Bara beint úti, þú getur þessna sett bara bút, sko, en svona aðeins og opnan. Já, og síðan eitt fjórða teskið af kajeni eða svona hvað fólk þolir hreinlega sko og fer eftir hversu sterkt það er líka hvernig gæðið þú kaupir út í búð. Já. Svona bara svolítið hvað þú þolir og þetta vinnur á sko. Og þetta setur út í það matskeið af kvannafræjum, matskeið af vallhumli, matskeið af blóðbergi og jafnvel matskeið af fjallagrösum. Já, já. Og þetta er allt bara í brúsanum allt sem við ætlum að drekka við daginn. Bæta bara við, engifer og chili. Þannig ertu komið með flott bara kvef og flensulið þess vegna. Já, þess vegna. Já. Algjörlega og bara svona til að styrkja ónæmiskerfið. Og þó náttúrulega ertu ekki, ef þú ætlar að taka þetta sem forvörn, ertu ekki að drekka þetta magna á hverjum degi. Við erum að tala um eitthvað sem er að veikjast og vill reyna að stoppa það. Já. Og hann sé að drekka þetta magna. En annars kannski bolli til tveir á dag. Sem forvörn. Ég nota chai-te mjög mikið líka, sko, þá er það reymd uppskrift að því í nýju bókina, þá er ég að nota negul, ég nota pipar, kardemömmur og engiferinn. Negul, pipar, kardemömmur og engifer. Og muskatnetu, ég nota hana líka, já. Hvort ég er að gleyma ykkur. En hvernig kaupir þú kanilin? Þú kaupir hann í Ég reynda að nota heila, nei, ég nota heila stöng í þetta te. Já, þú gerir það. Það er bara fyrir mig eina, sko. En negulin? Negulin nota ég, að ég man ekki hvort það eru svona 8-10 naglar, þetta er mjög sterk blanda líka. En þú ert ekki að kaupa þetta í duftformir sem sagt? Nei, en ég nota náttúrulega til dæmis kanil dufti, ég er að búa til morgungrauti minn og svoleiðis. Þá nota ég nota það til dæmis í fjallagrasa mjólkina, en þá er ég oft búin að mala sjálf sko stöngina. Já. Þannig að þá fær maður meiri gæði. En þessar jurtir, bara þú ert líka að nota þetta sko, að þú ert auðvitað bara að geta takast á í þínu starfi bara einhverja kvefpestir og flensur. Nei, sjaldnast. Þú ert að takast á í bara, sko, til dæmis mikið af bólgusjúkdómum, bara eins og gikt og vefja gikt, eins og þetta heitir allt saman. Og... Mjög mikið af giktasjúkdómum og húsjúkdómum, þess mjög mikið við það. En þarna í þessum jurtum, þú ert að fá svo, hérna, Það eru svo virkar, það eru svo bólgöðandi Það eru svo bólgöðandi, já Þannig að fólk er ekki bara þegar við erum að taka þessar jurtir með þessum hætti að fá þetta góða gegn flensunum og kvefinu Miklu meira, já Það eru einkenni af lækningajurtun Þú ert að tala með hins og vallum allir til dæmis einhver fjölhafasta lækningajurtun sem getur Það er bara mjög langir listar hvað vallum all á að geta gert Þannig að það er ekkit eitthvað bara kvef Hann er líka mjög mikið notað fyrir gigt Hann er líka notað fyrir bláæðakerfið blóðþrýsting og svo framvegis og svo framvegis Þannig að við því að nýta okkur þessar dásendur sem vaxa einnig kringum okkur að þá erum við sko, í leiðinni bara fyrir byggja bólgusjúkdóma. Já, ég vil meina það alveg klárlega og það skiptir óbáslegu máli þetta með forvörnum. Þetta er alveg eins það eins og að borða holt og gott, sko. Já, það er náttúrulega áhöld með hvað er holt og hvað er gott. Já. En fyrir mér skiptir það öllu máli að koma sinni í matræði eftir. Hérna áður fyrir það voru borðu fjallagrös á hverjum degi. Bláberin
má ekki gleyma þeim, krækiberin til dæmis, þetta var borða á hverju meinsta degi. Og þannig erum við með, sko... Og í meðferð hjá mér, þá er ég alltaf að íta fólki að því að reyna að koma þessu inn í mataræði líka. Það skiptir svo miklu máli, eins og til dæmis ég að gera blábyragraut sem er líka inn í bókinni. Og ég til dæmis borða hann á hverju meinsta degi, ég er með ógulega góða samvisk alltaf, það er voga gott. Andúsnefna á hverju meinsta degi úr fristinum. Já, það, og þú tínir þá nóg átt fyrir tínir frist? Fyrir veturinn og á bara í fristi, bara í pokum og skellis út í graut á hverjum einasta mánni. Já. Þannig að, og þá er maður með svo ægilega góða samvisku líka, það skiptir máli. Já, en mér finnst þetta með svo frábært líka mitt að því að fólk þarf oft leiðbeiningar það, hvernig það setur þetta svona inn í sitt daglega mataræði, að fá þarna leiðbeiningar í bókinni með uppskriftirnar. Mér finnst það að vera alveg brill, eins og skiptir máli. En líka bláberin og krækiberin, það er nú kannski það auðveldast að koma inn í mataræði því fólki finnst það gott. En sko, það er oft, sko, bláberin er oft svona sæti ofar heldur krækiberin, en krækiberin er uppfull af andóksurum og næringarefnum. Sko, ég heldur sé bara einfaldlega sæti ofar vegna þess að þau hafa verið rannsöku. Þau eru söluvænleg, krækiberin eru það ekki, þannig að þau hafa verið rannsöku miklu meira, ja. En það er ekki þar með sagt að krækiberin séu síðri. Alls ekki, sko. Alls ekki, nefnilega. Þannig að ég situð ekki í svona síri, en það er hins vegar mun minna vitað þau. Já. Þannig að hvort sem fólk tínir eða kaupir, það er náttúrulega auðvelt núna kaupa orðið íslensk ber sem var ekki hérna bara fyrir nokkrum árum sem betur fer. Þannig að sko, þú ert líka bara að tala C-vitamín, þú ert að tala vítamín, ég er að nota þau, sko, ég er ekki að hita þau eða sjóði í ekkur tíma, ég er að nota þau nánast fersk í grautin, ég er rétt hita þau þannig að sé ekki frost í þeim lengur. Já. Þannig að þá ertu komið forvörð gegn kvef og flensu líka, já, til dæmis. Já. En og fyrir utan það, þau eru reyndar rannsóku fyrir það líka, ef ég man rétt. Já, þannig, og svo er náttúrulega alltaf að koma fleiri og fleiri rannsóknir fram, já. Sem að raunverulega sanna ágæti þessara jurta sem hafa verið notaðar gegnum aldirnar. Gefa allavega vísbendingar það, tímalulust. Já, gefa vísbendingar, já. En ef við tölum svona þannig erum við að nýta okkur jurtirnar til að fyrirbyggja og annað, en svona bara þegar þú fær til þín fólk sem að er orðið jafnvel og annað og hérna, og þú vilt byggja þau upp, hver er svona stóra myndin í því að byggja upp fyrir utan að nýta sér jurtirnar, byggja upp ónæmiskerfið eða styrkja það? Svefn. Það er í rauninni númer 1, 2 og 3. Ef svefnin er ekki í lagi og þú ert með einhverja króníska sjúkdóma, þá er mjög erfitt að fást við að þú verður alltaf að koma svefnin mjög lag. Já, hann það er iðulega, og það, sko, hann hefur bein áhrif. Ég finn það bara með sjálfa mig ef ég sé ekki nóg, þá er meiri hætt að ég fara að veikjast. Vanalega ekki, vanalega er ég bara góð. Þetta teki allar þessar jurtir og blabbi. En ef ég fer að missa svefn af einhverjum ástæðum, bara of mikið að gera eða mjög svo gamla að lesa, ég get ekki hætt að lesa og ekki sofið nóg, sko. Þá alveg leið fer ég að finna það. Já, bara þetta, eigin skinni. En þetta er alltaf merkilegt, sko, að því erum að tala rannsóknir, sko, en þær eru alltaf að sína það líka meira og meira hvað svefnin raunverulega og skortur á svefni já. Bara ítir undir sjúkdóma. Já, og skortur á góðum svefni, þó já. Náu þessum tíma sem þú þarft að djúpsvefnin er ekki til staðar, fólk er svo stressað og svo framvegis og svo náttúrulega þegar þú orðin sko, veikur og komið króniska sjúkdóma, þá veldur það áhyggjum líka. Þannig þú ert komin í vítahring, þannig að það þarf að reyna að rjúfa þennan vítahring ef möguleiki er. Já. Og þetta er bara mjög algengt vandamál. En það er líka verið að tala að sko, nútíma maðurinn, við erum alltaf að svindla á okkur með svefnin. Já, hanga líka. Yfir sjónvarpinu, já, hanga í tölvunni og Facebooki, já, þetta er alveg. Já. En þú þarft að vera svefnarhald fyrir miðnætti. Eða hvað? Já, þú þarft að ná þínum 7-8 tími, þannig að það er mismunandi hvað fólk þarf líka. En að ná og hafa rútínu á því. Við erum ekki að rjúfa það sérstaklega mikilvæg því meira sem fólk eldist er að sé rútínan. Fólk þoli nú miklu meira þegar það er innan við tvítugt yfirleitt. En það er svefn, það er góð hreyfing og það er náttúrulega mataræðið. Þannig að þetta þrennt fer alltaf saman með alla sjúkdóma. Það er ekki hægt að bara sleppa því að horfa alveg á mataræðið. Nei, og þegar þú segir mataræðið, hvað er álegur, hvernig ertu að ná bestum árangur með þá sem koma til þín? Það fer náttúrulega eftir hvað er aðlíka. Það er ekki eitthvað algilt að sé alltaf að sama. En það er svona, það eru þessi stóru punktar sem maður hefur séð sem að margir er orðnir sammála um. Það er náttúrulega sykurinn númer 1, 2 og 3. Við erum einfaldlega að borða mikið á honum. Það er ekki þar með sagt og meir ekki leifa þér kök á sunnudögum og allt það, en við erum að borða of mikið á hverjum degi. Takk stærlega bara. Gostrykkirni, sælgætið og svo frammis og svo er það bara í svo mörgum vörum líka. Það er í hrökkbröðinu, það er í kexinu og allt þetta. Þannig að þú ráðleggur fólki að sneiða hjá viðbættu sykri. Eins mikið og hægt er, já, og náttúrulega gera hlutina sjálfur.
að vera ekki að kaupa tilbúið. Ég ger alveg óbáslega mikið út af það. Eldaðu þér kjötsúpu, fristana, taktana með hátismann til dæmis. Fiskisúpu, gerðu einhverja góða fisk og kjötréttu mikið að grammeti með. Ég gerir náttúrulega út af það líka. Já. En ég vil reyndar hafa próteinið, ég vil hafa súpukjöt og íslenskan fisk. Já. En svo bara hálfan diska grammeti með, þá ertu komið með það. Já, ekki bara hafa það í einhverjum svona... Í ykkur framhjálipi, það bara jafn stór partur eða stærri heldur en sko. Og allt að vera það, en þú þarft þitt prótin líka, ég ger út á það, ég ekki græmit sætt og ger ekki út á það. En sko það kannski aðlega fiskurinn sem ég legg mest áhersla. Við búum líka hérna á Íslandi, við erum hérna á köldu landi, við þurfum mat. Við þurfum mat, já. Það bara einfalt mál hjá mér. Og mat sem að yljar okkur. Já, ég ger út á lifrapils og blómur líka og svoleiðis svona hefðbundin íslenska mat, helst súsað sko. Þannig að fólk verður mjög hissa þegar kemur til mín og fær ráleggingar stundum. En mér finnst aldrei magnaði með þetta sko að það súsað í ógerilsneytri misu. Jú. Að því að ef við súrsum í gerilsneytri misu og hann sagði mér þetta nú bara njó í múlakaffi, þá bara miklar þetta. Já. Talandi hvað er mikilvægt að fá þessi þá ensím sem að drepast í gerilsneyðingunni sko. Þau skipta alveg heilmiklu máli. Þau skipta máli bara til þess að hjálpa okkur við niðurbrotið og þetta hjálpa okkur gegnum aldirnar hér. Já, og þetta er hægt að finna í öllum sko menningarheimum, allstaðar í heiminum hefur þetta verið gert að nota gerla til þess að geyma. Já, og til að geyma og hjálpar okkur svo í meltingunni. Sem hefur algjörlega áhrif á það, ekki spurning. En því miður hefur þetta einmitt verið að færa svo mikið út um mataræðan okkar. Já. En svo ertu með, þannig að þú ráður okkur fólki. Sýkurinn og ég minka oft mjólkuvöru líka. Fólk er að borða of mikið osti til dæmis. Það er náttúrulega það er mikið af aukaefnum í þessu oft. Já. Þannig að jú, kannski farðu og gerðan bara sjálf þá. Skilurðu, það eru alls konar ostagerðar námskeið í gangi til dæmis. Já. Allavega vertu með á hreinu hvað ertu að láta ofan í þar. Já. Og svo bara allt of mikið brauð. Allt of mikið af hveiti í öllu formi. Og ég held að það sé, sko fyrir utan það, ég held að nota þetta er ekki sama hveiti og fyrir 50 árum. Nei, en við erum ekki bara að tala fólk með hveiti óþolið eða þannig. Við erum að tala bara að það allir virðist vera. Við erum bara að tala við borðum bara of mikið af þessu. Við borðum ofslega mikið af svona samlokum og grípum eitthvað og snakk og svo framvegis. En eldaði bara nóg mikið kvöldin áður takt að afganga með þeir. Og ekki einmitt, og eins og þú komst hérna inn á réttilega sko, þessi planta, eins og ykkur læknir sagði, hún ætti raunverulega ekki að fá að heita hveiti lengur því að þetta er ekki sama tegundin og fyrir 50 ára síðan. Það er alls konar kenninga með það og ég hallast nú að þeim líka sko. Þá sit ég undir sko heilkveit og spell líka ef þú ætlar að fara alla leið í þessu. En ég er oft að sko tímabundið að taka út hjá fólki. Já. Maður byrjar oft þannig í tvær viku til mánu hefur það einhver áhrif að taka þessa mögulegu svona óþolsvalda úr fæðunni. Já. Því að ég er aldrei að hugsa að þannig að fólk sneiði gjössanlega fram hjá öllu næstu 10 árin. Það, ég meina, lífið er bara ekki þannig. Nei. Þú færði fermingaveislur, þú verður að fá þér eitthvað. Já, nákvæmlega. En stundum þarf að vera pína aukafellu til að byrja með, til að sjá. Já, til að byrja með er fínt að taka smá fanatík á þetta og svo kemst fólk oft að því. Ég meina, ef þetta er að valda þér vandræðin, þá langar það ekki ofslega mikið að gúfið í alveg heilu brauð fjöllin á hverjum degi. Þá einfaldlega sneiður hjá því að því langar ekki í það. Að því að líkamni búin að venjast því að það er miklu betra að vera ekki með ristilkrampan sem að brauði olli í þess magan já, og allt þetta sem dæmi eitthvað svoleiðis, ég meina brauðir heldur ekki eitthvað alvont Nei, og en við erum að borða allt mikið það er aðalmáli finnst mér sko Herra Anna Rósa, þetta er búið að vera mjög hérna, áhugavert og það er kannski ágætt að það komið fram að félagiðin sem er í bókinni sem er nú ekki mynda með okkur í dag Hann Albert já. Það verður engin svikin af uppskriftunum hans Albert sett Albert Eiríksson sem er atna, meðhöfundu minn í matreiðslubókinni ljúfmeti og lækningajurti sem kemur bara út núna eftir nokkra daga og hann er, og ég verður jafnvel komin út þess að þátti fyrir lótti þannig að hérna, og hann og einmitt Bergþór Pálsson maðurnas, þeir hafa verið einmitt að bjóða fólki heim til sín í þeir eru vel þekktir í bænum fyrir góðan mat og ég get staðfest að það var ekki leiðilegt að gera þessa bók Nei, ég og prófa skriftirna ég en mér veist bara frábært einmitt að koma svona fram með hugmyndir fyrir fólk til þess að, eins og segja, til þess að innvolveru dæða og svo líka í fæði eitt sem að mætti alveg koma fram að því að fólk hefur svolítið áhyggjur af þessu já, lækningajurtir það bara ætti að elda upp úr hún á sumrin en það sem við gerum, við kannski erum að mæla með og tínir hjartarfa yfir sumarið en þá komum við með tillögu hvað þú getur notað sem þú getur keft út í búð á veturnar þá getur notað spínat í staðan fyrir hjartarfan. Já. Þannig að uppskriftin eru allar hannað með það í huga að ef að þú nærði ekki í þetta hráefni, þá átti að geta notað eitthvað sem er auðvelt að ná í staðinn. Já. Á þess að eyðileggja réttin.
Og fyrir þá sem að bara einhvern veginn komast eða, ekki Nei, eða nennar því ekki bara með Láka bara elda uskustina fyrir það Já, þeir geta það bara farað og fengið sér Keipt sér bara basil út í búð Já, ég er nákvæmlega Herðu, innilegar þekki fyrir þetta Ég hugsa um að setja hérna upp á skjáum fyrir ykkur rétt í lók þáttarins bara þessa uppskrift, þessa flensu, góðu flensu kvef uppskrift sem nú ekki bara eins og við komum inn á fyrir flensur og kvef og stíflaði kynurlur og annað heldur líka gríðala bólgu minkandi uppskrift þannig að fyrir þá sem eru með bólgusjúkdóma gigt og annað þeim að gagna þetta líka þessi uppskrift en ég þakka innlega fyrir mig í dag sjáumst í næstu viku, verið sæl Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, Lyfís. Þetta tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lísi.